Puilano hambai chini Haping TV ni chini owner no. Tamoni hwnkha khe ang tini rwngmani hwnkha khe samung nangkukmani hwnkha khe Tripura o khwna tini horni simi no Hindu rokni Kali Puja logi borok mani lainai, ho ho dulung lainai. Aboni bagwi no ang bahaino hani borok no TUIRPC no haikhe khakchangma hambai yapharo ta chini hani borok no kaham khe pali laithung, kaham khe kwlai thung. Hwnkhe tei kaisa norokno tini ma rwngmani karon hwnkhe omo hai se thangnai Hejamari o 10 tarikh o kaisa kami o bongni community hall o wngkha TUIRPC ni, TUIPC ni ta borok meeting khlai lai phuru borok bodoi ani birudhe no kok sakha na. Nepal bongni sipai ta, ATTF rokni sipai Nepal. Khwnamani bo Ompi o bachakha hinwi nai. Ang swnghor naimani bini quality ano quality kwrwi, characterless, tai kunu phano dabi rok rimaya hinwi nai. 2024 ni wngkoni bagwi nai. Amo hai khe chwrai rok thokori gut khwnai nai. Lok Sabha ni bagwi. Lok Sabha bai TUIRPC no phalna nai wngsa tamo. Ang ulo khoj khobor nakha. TUIRPC ba TUIPC wng aro sabo sabo tong hwnwi nai. Wngkha puila ang Nepal o no agi chwngno sir sir hwnwi nugwi tongo. Takhuk ono doksong twi suwa hina khe. Gana o hwnkhe sir sir hwnwi da hino. Bono ang porasona bwswk tong hwnwi naimani. Swnghormani, "Sir, gana gini ni a borok aro tong ta chini sengkrak rok no." Bono ba 3 jora phano porima nukya bwlwi. 3 jora porima nukya hinwi sa ta. Ulo se abo se but basa phuru khe 7 porijak hwnwi nai aro SDM o joma rw hinwi sa ta. Hwnkhe tini ang aro nai naimani ani dolo koijon rok kha bini a kok sama rok twi ta. Aro ang nukha ba puri kok samani to bwkhnai ramani to TCS officer ni katina hai kheno rajak. Haiphano oro swngnaimani hwnkha khe ba heuksa hai tako. Bo ano saka, bono Osiram Reang hwno tako. Bo phaimani ATTF rok, bo ATTF rok group twi phaimani. Aphuru ang khnamani kisa rang twi nai dol ni kharwi phaio hinwi sao ta. Surrender khai sao ta. Aboino bong nok rok swnamo hinwi ang. Aro borok sao ta, bwswk kubui. Bwkhe sao 10-20 lakh tei hai hinwi sao ta. Hwnkha hwnkhe bono amtwi rok samani ortho wngkha. Amtwi samani abo bini ai wngkha character loose hwnwi sama rok. Abo susu chaya ta ko. Bui phwrwng rwmani hai ta ko. Abo ang tamni sanani chwrai rok kok sama khe bo thik khe sai manya, tongma khe bo thik khe tong manya, ATTF rok thangwi bo borok kung phano tei hai manya, lachimai singcha. Tak da Ranjit twi tongmani ba chwrai rok, tabuk pohor adino ang pohor no swnghorkha. Tamo norok ba ahai rok salai tong so pohor hinwi samani, nwng adi meeting ta thang, ang se ano sir bole sir hinwi sao. Hai nwng khe bahai khe TIPC wng kha ba aro ba, tamo nwng ba wngkha se bole. Accept ni abole bahai khe nam tor him manslo aro ba jara choba khai phainai accepted rok se borok himo nwng ngat bai himslo himani ha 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 hinwi sao. Nang tei himai ali saka nang tei se Nikhil hinwi tongo bini logi himnai Ranjit Debbarma ni logi himnai bo bahai no overground se bwsang Songram ni khor to san saka. Sudo bo simi ang khnamani ani chwrai rok sao ta, sahor bai ta dol dol ani chwrai rok tamo hwnwi. Wngkha swkango o Muya kamini wngkha Suku Ranjan ano sahor ta, sir tamo khlainai kya? O Ranjit MLA bachamo, MLA ni mote tongna rwngya hinwi sao ta. Tamo kha bo hinwi samani. Buro chini yang chwrai rokni card phalwi nai yang, boro yang budai card nijini card rok buphang rok phalwi yang khana, borok buphang rok phalwi nai. Yang o bini Ramchandra Ghat twi thangna nang ta, yang phalbaimani gari bai. Aphuru gari rok kasulai khena borok da Ranjit ni, o Ranjit ni borok. Aphuru sahor ta khe bo Ranjit no phone khai hor ta. Sir, ang Sukuram sei, ai Sukur Ranjan sei. Abo se wngkha. Ake bui rang sain tongkha, 75,000 hwnma se ani lakh de phaima ba rang ma rwnai ta hwnwi nai, rang rwdi hwnwi nai 75 da 72,000 narwk hwnwi ano Sukuram sa ta. Obo ta neta ni quality, bini neta ni quality. Aro sir, sir bo kaham khe bujok sanai hinwi sai tongo. Nini sir, Nepal nang koijak muchungkha, nini sir accept wngya. Bo sai khai dabi tin char bar aro Tripura government o dabi mana bagwi nai tei bihik dagi chakri mana bagwi rwkha, accept khlaijakya. Dai nwng norok buini bagwi accept khlai ri manai? Ha? Tei kaisa khwnao a election somoyo bo sub zonal chairman tongphuru amtwi rok saya jemon ma saka. Tapos Saha da, Tapos Das, it batani malik bono je tabuk bo gari khai tongmani. Abo it batani malik se hwnlai borokno it batani association rok. Aphuru bo yang yang guriya da. Hai hinwi ani chwrai rok sai tongo ta. Bihik bo buino sama khobor ta. Borok Tiprasa rok amtwi rwnani. Wansa rok ni ri man ta hinwi bihik bo saha ta buino buino. Gana chwrai rok bo saha ta. Abo da neta ni quality, buini gari kasawi buini rang thumwi chanai abo da kero quality. Nini Ranjit sir, saya ma saka, buini personal samung rogo nangjagwi nai case rwdi hinwi nai kun na khlai mankha bo, nini sir. Abo nang tini sana muchungo. Ano se sadla. Wngkani neta ni quality kwrwi. Norok quality gwnang hwnkhe tangwi norok bolong tongphuru kuphan tei dabi tei himle sa. Ang le college rwkha, chwng le college rwkha. Marketing kotor kotor rwkha. 200, 300 jon, 1000 jon rubber kai rwkha. Tabuk 10-12 hajar kari rwkha. Tabuk wak tok bo rwna nai tongo. Ano se rang thumui chao hwnla ne paila. Bo se thumui chao. Thiri jora porijak khe. Abo se biyang jan certificate paisi 7 jora si. Aro borok bong parang borok semi ole bo porijakmani. 7 jora porijakma se bo but basa phuru mothani porijak phuru ring sable. Bo se poriya biyang jan certificate tei phaini barang borok sai tongle ano. Tei bo se rang thumui chao ni aphuru salai ble bono ang phuru rang thum chanam tirokno. Nga bono ang khajan takhuk bukhuk rok nang special kayo. Chwng bwsangni 6 tarigo chini TUIRPC ni meeting nai. Aphuru jara tabuk baksa baksa ano kwbangma no chini school ni bai ri kwlang thangkha. Karon government se sai tango joma rwdi secretary, minister, tribal welfare secretary, minister tei director sadi ni meeting o pass khlai lai kha. Chini takhuk okra borom gwnang BK Rangkhol bo tongo, Montu Koloi bo tongo, chwng bo tongo. Omo joma rwma di himani abo to tatal ya bwle. Bo tangwi tatal hai sai tongkha ba. Ha? Bo ano sai tongkha, 21 lakh rang nai chakha. Ang toni tuda tumuro nwng chwrai. Boro nwng 21 lakh rang chamani. Check rang nakha, rang ralai khaina kha, nwng nukhuni ang manhani kasa kha nwng thwinai bwle. Ang nwng chwraini bagwi nai rwglak. Case nwng rwkha khe kuto malai sunai. Nwng proman ma phungnai. Ang boro 21 lakh rang chai tongkha ba. Tangwi dabi nwng khe TIPC no phalai tongkha ba. Ha? A TIPC tangwi kaklai sai jama nwng. Nini sir Ranjit, aphuru. Ano Saslang saka, Joyonto saka. Tamoni saka. Puila hangke Bangkhol malaina party ni nokhorwi rwkha. Kunu wngya no se. Er pore khe ani ang president ani bisingni nokhor ta. Bini pore khe Daniel no notice rwna hwnka. Bini pore khe Robindra no notice rwna hwnka. Er pore hwnkha omo khe tei se ayang Soilen Boro hwnwi bono rwkha. Ulo ulo khwnama le masa masa khe surrender hai khe khlai rwui nai ulo chwng ATTF simi tongsinai hinwi se TIPC hai khe borok khlai lai la. Ang puila guri kha phuru khe TIPC guri kha phuru khe ani bachai sompilingo twi guri kha phuru khe Ranjit hwnwi tongo, nwng borok borok manai bo hai khe khaui nai. Ulo khamani le bo se bari kuk sio. Go bagwi no chwng tabuk TIPC rok bo bwskango joto returnees rokno chwng omo hai khe wngkha overground no twi nai, non accept twi nai chwng chini committee o chwng daglak tei dalia. Tei rang bo thumui kwbangma borok chalai tongo, borok chalai khe bai tei borok no. Tabuk phano Ranjit Debbarma ni bini nugo chini 25,000 khe wngkha pai rwmani ang printer. Bo MLA wngkha, bo ta president no, motri no rina nango, printer no, o computer no bo rina nango. Abo bini sompoti ya bwle. Abo mai tini special ang sana muchungo, ang tai kunu kok saya. Omo hai selengnai singcharok. Tai bo thajing adini sao, aro sao. Kaisa ni birude tei kaisa kok sanai ya. Nwng kaisa ni birude kok sanai hwnkhe nwng 3 porijak twtwi certificate 7 ni buro mankha. Nwng nijino quality kwrwi tong, nwng tang je dol logo sai tong. Tini khe ang ma sasinai. Tangwi hwnkhe saya tongmani ya. Chwng, ang specially TYPC ni founder, chini naharmani aim tamo ba. Chini dabi rokno man rwui nai, chini dophano 44 ta 43 ta dabi no rwui nai, Tipra hani borok no chwng chamung rwnai, kanmung rwnai, tongmung rwnai si chwng ba khlai bwle. Ha? Norok ha ha hinwi sanwi nai oro oro borok butharmani. Nong no ATTF rok nang nukha bwle. Kunu pala kwrwi khe phaiphikya bwle ulo. Tabuk ang se kwbangma borok thai case pai rw o. Ang se kwbangma borok no tei kaisa kok. Chini bises khlai takhuk okra Ranjit bono tabuk hai khe thwngwi tongo chwrai rokno. Tamni hwnkhe agi Joyonto, bo khe surrender khaikha, bo khe tei masa surrender khaiya, ano Joyonto jolijak sao ta, joliwi nai dukhu nangjak sao ta. O sale borokno bwtharnai se. Ang surrender rwjak, bo bai baksa lachima tongo, bo bai baksa lachiya khe ang ko thanai hinwi nai. Wngkha bo se. Bo to thangwi nai. Bo surrender rwjak, bo borok dorkos rwi paikha ta ko. Pai thangkha. Haikhe bo gurui rwo borokno. Wngkha bo khe nang special tini abono koina muchungo. Chini wngkha TIDC khaijak phang thung hani borok rok phang thung tini hai dino. Omo hai kaisa tei kaisa salaimani abono mwthak lai thung. Abono khibi lai thung. Phaidi ang koyo tei kaisa TYPC ni founder hisabe, TYRPC ni founder wngwi nai. Ang nokno sao, jotono phai yago phaidi. Chini dophano chwng jotono no kisa misa chari laino, khari laino. Government jehetu kok rwkha ba, chwng bwskango thansa khe, dol kaisa khe chwng khlai lo. Chwng chini party o chwng chini o TYPC chwng obo no tini chwng bwskango meeting tongo. Chini yak samani ter panda hinwi nai chwng yak samani ter panda hinwi chwng khlai lainai chini joto returnees rok. Karon rajniti rokno chwng nai nukha, nukha. Borok inner line permit rok tang sanliya. Foreigner issue rok sanliya. Borok sase sanliya borok. Borok vote mana bagwi nai. Wngkha na bagwi kunu rajniti dol rok dophano phiyok manliya. Chwng hai kubui kok saliya. Tabuk motha khlainai rok se foreigner issue rok borok nailiya. Borok dabi o kwrwi bwle. Thajing ang thajing YouTube naithe naithe nukha, Patal Koina sai tangkha bwle, Greater Tipraland samani hwnkha khe tamkhe. Kun se sanliya hinwi sa bwle bro. Wngkha bono bagwino chwng hano phiyok sanani dophano phiyokna bagwi hwnkhe TIP sara tai kunu upai kwrwi. Hambai belai kheno. Tei nini uporo omo hai khe chalak hwnwi eba omo hai kok silchamung silchak hwnwi tamo karon tong bisingo? Ang mature neta rok bo haino wngkha ta, Ronjit Song rok kunu mature diba? Ha, agi borok bwtharma bwtharma phaikha. Tabuk o waisa phuru chwng Khumulwngo TYR chini meeting khlai phuru Suron Song borok aro chini chwrai rokno ang aphuru sokya kho. Aro tini meeting ma khlai ani chwrai rokno Daniel Songno ade baje sai rohoro. Abo da mature ni tongmung. Abo da mature ni neta. Abo da mature borok aro Ananto Debbarmano aro kulna bagwi da. Ano kulkha ta manai ba. Ang o tei hamari manano. Ang o tei Isor hamari sapai no. Ha? Bo class 3 porijak twi se o Nepal. Yang kok kaham kaham but basa twrwi. Bini bwkhanai se rama se naila. TCS officer hai khe. Bo se, bo da quality banam se maya. Wngkha character loose hwnai rong abo da neta wngnai. Selengma singsa. Sipai no. Chwng o sakno nugo. Haiphano bo phwrwngjagwi kok samani sijagwi tongo ta kho. Tei masa khe chok chok achugwi hai wng tongkha hini. MLA mankha hai ta kho. MLA da buini kat, bui chwrai kwrwi rok kat langmani lama kasui nai. Chini elaka ni thangmani, ani elaka ni thangmani, Ram Podobili thangmani. Ma kalangnai hini saiman. Suk, tam simo bini bung. Sukuchoron. Wngya kamini. Ano sahoro ta sar tam phai khe nai. Obo da neta ni tamo. Ha, tamo bikha biri ba neta heng nang bo. Oro oro rang chanani, oro oro heng nani. Buini gari tamo kasai tongo. Lukurok sai manthung. Bong neta mora tongo. Tapos Sahara, Tapos Sharma. Dogana ha kari lai nai. Ani o jati ni kolai o. Wansa pan ani jati. Aswk saini kok mwthak khe belai khe hambai. No character loss hinwi samani, amo khe tamni bagwi Abo to ani bektigoto bepar. Nepal no mang swkmani aro kwbangma bo bwswk bwrwi rok chwrai ya kok rwi hamjak kha le bo agi duty tongphuru. Bo phaltu chwrai se bwle. Ha, lekha bo pora kwrwi, gyan bo kwrwi, tongmung sitra. Ha? Ani beparo sorkar sposto sai rwkha, kun phano manjakya. Kok kharo, batparok, Ronjit bai Suron, thangwi aro, Bungkhirai no thangwi tal belek sainai, ani birudde khlai rwo. Men rada khlaima kha Ronjit, men rada khlaima kha Komol, ang no ukil thangbai si bo lo balai le no, case rwkha borok manhani case ma khlaio. Ang tabo kono tam sing bin bung, Nepal di ang no manhani case rwna tai bo di onnai gosi ang khe, bo nang manhani case ni kutulai surnai. Ani bektigoto bepar bo sab sanai. Ang thwi da tong, chawi tong, aban bektigoto bepar. Nwng sabo sanai Nepal. Nwng thik khe tong ha tong di. Ang nono kutu twi lai suano, nwng jelo ma habano. Kaisa borok ni choritro ni komon samani. Nwng borok hamya, nwng sidal hin samani no. 3 bosor jelo tong nwng saijaman. Hwnkhe bo nang subsidi koina muchungo Tripura ni borok no chosma kotor kotor thuwi nai, khijlang kotor kotor khe je buini birudde nakhomani abo chaya, norok ain buchina nango. Aswk sai nang kok mwthaka belai khe hambai. Kamal Koloi Ranjit nang manhani case nai tabuk bo jodi khe. O Ranjit nwng thik khe tongdi. Belai kheno hambai. Ang no thano joliya. Raja no bo joliya. Ang hamjakma hai, ang kok sama hai, borok bai sabo sanai tong. Ha? Chwng Mothano bo chini chwrairok vote rwkha, BJP no rwkha. Haiphano chwng TIPC no nwng phalwi chamani bwswk rang ai phal. Nwng phunuk da mano? Nwng da check ri naha? Nwng da check ri? Nepal? Nwng thik khe tongma tongdi. Nono ang naisi tongkho. Belai kheno hambai.